ויני את שלמוס לשון, שיעור תרגול מספר 2. כיצד אומרים בלדינו תלמיד? un elevo, un elevo, ותלמידה? una eleva, una eleva. un הופך לאונה, ואלבו לאלבה. מחליפים או באה. אם המילה מסתיימת בייצור, כמו המילה און, מוסיפים אונה. אם מורה בלדינו זה un פרופסור, איך נאמר מורה? נכון, una פרופסורה. בן בלדינו זה איז'ו. ובת? נכון, איז'ה. un elevo וברבים אלבוס. una eleva וברבים אלבס. נסו אתם עכשיו. un איז'ו וברבים איז'וס. una איז'ה וברבים איז'ס. אם שם העצם מסתיים בייצור, מוסיפים את הסיומת S, וכך un פרופסור הופך לפרופסורס. נסו אתם עכשיו. un תפטר, מחברת, un תפטר, וברבים? נכון, תפטרס. בשיעור שעבר למדנו משפטים כמו מוזוטרוס סומוס דה ירושלים, ella es de תל אביב, yo soy un elevo. כדי לומר אני בירושלים, אנחנו משתמשים בפועל אחר, הפועל estar. השוו את שני המשפטים הבאים. yo soy de ירושלים, אני מירושלים. yo estoy en ירושלים, אני בירושלים. בפועל estar אנחנו משתמשים כשאנחנו רוצים לומר איפה משהו או מישהו נמצאים, או לתאר הרגשה או מצב בלתי קבוע שלא מאפיין את נושא המשפט באופן תמידי. לדוגמה, אם נרצה לומר רבקה טובה, במשמעות של היא אישה טובה, בוודאי אנחנו מתייחסים לתכונה תמידית של רבקה, ולכן נאמר כרגיל רבקה es buena. אבל אם אנחנו רוצים לומר שרבקה חולה, בהנחה שהמחלה זמנית, נאמר רבקה אסתה חזינה. רבקה חולה. רבקה אסתה חזינה, ולא רבקה אס חזינה. לימדו את נטיית הפועל אסתר. yo esto, tú estás, él o ella está, nosotros o nosotras estamos, vosotros o vosotras estáis, ellos o ellas están. Esto, estás, está, estamos, estás, están. ועוד דבר לפני שניגש לתרגילים. yo estoy aquí, אני פה. ובשלילה, yo no estoy aquí. כדי להפוך משפט לשלילי מוסיפים no לפני הפועל. ella es buena, ובשלילה, ella no es buena. וכעת חזרו על המשפטים הבאים בקול. yo estoy en clase. tú estás en clase. él está bien. ella está bien. nosotros estamos en Tel Aviv. nosotras estamos en Tel Aviv. vosotros estáis bien. vosotras estáis bien. ellos están en Haifa. ellas están en Haifa. וכעת השלימו את המשפטים הבאים. שימו לב, עליכם לבחור בין סר, יוסו, טוסוס, אלס וכו', לבין אסתר, יו אסתו, טו אסתס, אל אסתה וכו'.
שלמה, en clase. שלמה está en clase. Tú, en Tel Aviv. Tú estás en Tel Aviv. Yo, en Haifa. Yo estoy en Haifa. Buenos días, Sara. ¿Dónde? Buenos días, Sara. ¿Dónde estás? ¿Dónde todos los elevos? ¿Dónde están todos los elevos? Nosotros, aquí. Nosotros estamos aquí. Vosotros, en clase. Vosotros estás en clase. Ellos, en casa. Ellos están en casa. Yo, aquí. Yo estoy aquí. Dani, un elevo. Dani es un elevo. Rivka, en casa. Rivka está en casa. Dani y Rivka, de Tel Aviv. Dani y Rivka son de Tel Aviv. Dani y Rivka en Haifa. Dani y Rivka están en Haifa. Tú en la clase. Tú estás en la clase. Dani, bien. Dani está bien. Rivka, buena. Rivka es buena. Sara y Rivka, elevas. Sara y Rivka son elevas. Yo, un elevo. Yo soy un elevo. Vosotros, profesores. Vosotros sois profesores. וכעת ענו על השאלות הבאות לפי הדוגמה. Yo estoy en Bat Yam? Sí. En Bat Yam. Sí. Tú estás en Bat Yam. ¿Tú estás en clase? Sí. En clase. Sí, yo estoy en clase. ¿Él está bien? Sí. Bien. Sí, él está bien. ¿Ella está bien? Sí. Bien. Sí, ella está bien. ¿Nosotros estamos en Yafo? Sí. En Yafo. Sí. Vosotros estás en Yafo. ¿Vosotros estás bien? Sí. Bien. Sí. Nosotros estamos bien. ¿Ellos están en Haifa? Sí. En Haifa. Sí. Ellos están en Haifa. וכעת אמרו את המשפטים הבאים בלדינו. המורה בכיתה. El profesor está en clase. המורה בכיתה. La profesora está en clase. שמי לאה.
Mi nombre es Lea. אנו תלמידות. Nosotras somos elevas. דוד אינו בכיתה. דוד no está en clase. אתם מירושלים. Vosotros sos de ירושלים. עד כאן, והנה את שרמוס לשון, שיעור תרגול מספר 2.